Faatasi mai le sui o le Radio Samoa i Apia, le Afioga Haganomanamana Tuumanavao TPO Tagavaia o tootoga o nai vaega taua mo tatou i lenei foi taimi o le taeao. Faafetai mo le faaavanoa mai i le taimi o lenei taeao lau Afioga Haganomanamana, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ai, faapea foi le tausaga i lenei taeao, malo foi le soifua manuia. Malo, ah, manuia mai le tau Samoa i lenei taeao. Ia, e i ai nai faamalumalu o le aso, toaluaina i uaga foi, ae le ni uaga foi lea o i ai ni lapataiga foi lea mo le tatou atunuu. Atonu o le faaiuga o le taususu ma timuga lea ua tatou i ai. Ok, lelei. Lau maua ua toe usuia le fono usu foi a le atunuu, le Palemene, o le a lau tau faafofoga ifo nai vaega taua. Ou te iloa le tulaga foi lea o le mataupu i tagata faigaluega faavaitaimi, Australia nisi o vaega, o a nisi vaega taua sa oo i ai le fono. Ia, ua o le fono lea i le Aso Lua, ia, sa faapea ai e taimi masani lava e fono ai le Palemene. Ia, ae i le atoa se itula pe na o le 35 pe 40 minute sa tauaofia ai le fono i le aso ananafi. Ia, ona o le tulaga foi taualumaga lea sa faafoe i le aso ananafi, ona o le Tulafono lea Tau Faaofi o Matagaluega lea o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa faasino i aiaiga ma faamatalaina foi o le Tulafono o lo o faafaigaluega ai tagata. Ou te le o maua se tulaga lea i ni aiaiga i le Tulafono lea i galuega faavaitaimi. Ia, aua o aiaiga ia o galuega faavaitaimi pe a fua i galuega ia, ia o aiaiga e faia mai e kamupani o lo o faafaigaluegaina. Se i vagana la ni aiaiga foi lele o i ai i totonu o le Tulafono, aua o lea e le i talanoaina, e faasino i o tatou tagata e saili galuega i avanoa nei pe a faapea o la e galulue i pisinisi ma auaunaga a le Malo. Le isi vaega na maua i ina i Samoa, Galumalemana, o le tulaga o fesoasoani a le Malo foi lea, lea ua faamatuu atu aemaise lava foi tulaga i totonu o aoaoga i Samoa, e mafai ona faalautele ia lea vaega. Ia, o le polokalame lava lenei ia ua masalo ua silia i le 10 tausaga po ua lata foi i se 20 tausaga o faatino. O le polokalame lea sa fesoasoani ai le Malo i aoga tumaoti ma aoga ekalesia. E ave i ai ia seleni foi nei e fesoasoani i le gata o pili foi o le fanau i le faatauina o meaaoga e faaaoga ai a latou mataupu. Ia ae fesoasoani foi i isi auaunaga foi nei e moomia e totogi ai pili pei o le suavai, o le faamamaina o le lotoa ma vaega faapena. Pei o i ina sa amata mai ai. A lea la na amata mai ai le polokalame lenei o faapena ona faatino mai faigamalo, aua o le polokalame lava ia lea o le polokalame a le faigamalo a le vaega e puipuia ia tau tagata a o tu i le foe. Lea la ua faaauau pea, ia lea la ua oo mai, e i ai la le taimi lea na sau ai aumai le fesoasoani foi lea sa Niu Sila ma Ausetalia pe te silafia Tavai. Lea sa fesoasoani ai i pili aoga sa aumai ai mo mea o tupe foi ia mai Malo ia e lua. E fesoasoani ai i le totogiina o pili o fanau aoga ma mea aoga. Na alu alu lea o le polokalame lena lea ua muta, ua le o toe faaauauina. Ia, a o lea la ua faatino ai pea e le Malo la i le tulaga i aoaoga ma i meaaoga ma tulaga faapena, ua faatupe lava e tatou ia le tulaga lea, a ua sii foi la i luga le aofaiga o seleni lea e ave i ai. O le tausaga la lea na tea nei 18 miliona, a lea ua oo mai i le tausaga nei ua fai si pau teisi i lalo e 17 miliona. A o le tulaga la lea ua matauina i le fuafuaga a le faigamalo fou lea ua see atu, lea la ua i ai i totonu ma le latou faiga faavae lea sa latou finau ai i le palota ia Aperila i le tausaga ua mavae, o le a latou silasila i le totogiina lea o faiaoga i aoga Ekalesia ma aoga tumaoti, faapea foi aoga faapitoa. Lea la ua vaavaai atu le aumaiga o le fuafuaga fou lea, o lea ua aofia i totonu ma le fesoasoani tau tupe e ave i aoga tumaoti ma aoga Ekalesia, ia aua la le tulaga lea i totogi o faiaoga. O se tasi foi lea o mataupu sa laga i taimi foi a o i ai le isi faigamalo, pe le ono silasila i le tulaga lea i le fesoasoani i totogi o faiaoga nei. Ia o lea la ua taoto mai, o lea ua faaauau le polokalame, aua o le se polokalame taua tele. A lea la ua faaopoopo la i ai ma tulaga ia i le fesoasoani i totogi o pili o faiaoga i aoga tumaoti ma aoga ekalesia. O lea foi ua vaavaai atu, o lea foi ua faasafua uma fesoasoani nei i aoga uma. Aoga tulaga lua uma a le Malo, lea foi ua ave i ai le fesoasoani. Aua o aso ia pei sa na o aoga ia ekalesia ma aoga tumaoti. Aua o aoga ia a le Malo, o lea e faatupe atu e le Malo. Ia lea la ua matau atu i le fuafuaga lea ua aumai, lea ua i ai totonu ma aoga tulaga lua a le Malo. O le se mai se tala o tamai le tulaga i le aafiaga o le atunuu i le Koviti faamolemole a. Galuemalu. Ua o le lea ua savali le 5 vaiaso talu ona faatino foi puipuiga o le pesia o le lautele o le atunuu i faamai. A lea e matau atu i tulaga ia ua aumai ai le lipoti aua sa faapea tai 2 aso ma aumai. Ia a lea la ua o le lipoti muamua la lea ua aumai ua 7 aso. Faatoa aumai lea o le lipoti foi lea e logo mai ai le atunuu i le tulaga o lo o faagasolo ai foi togafitiga ia ma suega foi o tagata ua aafia. Ua fai lava si maualuga o le numera lea ua i ai ua silia i le 8,000. Oh, okay. I latou foi ua aafia i le lea ua 8,280 tagata ia i tua o le lautele o le atunuu. A o lea o lea e numera silia ai lava le tatou motu o Upolu. Ia ae le fesiligia lena tulaga leaga e toateletele le tatou atunuu lea e alaala ma nonofo i Upolu. A o Savaii lea ua 736 i latou ua aafia. Lea foi ua toavalu tagata ia ua aafia i le tatou motu o Manono aua sa toalima. Ia lea ua toavalu. Ia o tulaga na o lea e faailoa mai ai, ma lea siitia lava ia le numera o e foi ua aafia i le siama. Ia ae aemaise lava la o lea ua tai 7 aso ma aumai. Pei o se suiga laitiiti lena i tulaga foi i le faalauiloa mai o tulaga o i ai le faamai. Sa tai aso ma aumai, ia tai 2 aso ma aumai, ia lea ua 7 aso. O se ata manino na o le vaavaai foi lea o lea ua amata ona sologa lelei ia le aafiaga o le atunuu o le faamai po. Ia ua afua atu lava i le numera lea e sau, o lea e alu i luga. Ia. Ua o le taimi mulimuli sa 7,000 ma ona tupu le aofai atoa, ia lea ua sau ua 8,000. O le aofaiga la pe a tuu i ai ma i latou ia na malaga mai fafo o aafia i le siama, ua 8,351. O la e alu lava i luga le numera o i latou e aafia. O le isi la tulaga lea e le o maua mai le lea ua faailoa mai foi, ua 145 lea sa faapea na togafiti ma toe tea i tua i o latou aiga. Masalo la faamaumauga ia, faamaumauga o e sa agai i le maota gasegase. Aua ou te iloa, e i ai tagata la ua aafia i le siama, ma togafiti lava e latou i tua foi nei i tulaga i puipuiga, ma toe faafoisia ma fai a latou suega foi i tamai masini foi nei. Ia, ae le o oo ia faamaumauga na i o i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. 145 tagata ia mai le 7 aso lea ua tuanai ua tetea i tua. O lona uiga o le tulaga na o lea e i ai le faamai i le taimi lenei. Malo, faafetai lau Afioga Galumalemana. O lea ua laa uma le masina o Aperila, a o i ai se tala lata mai tapenaga mo le 60 tausaga o le faamanatuina o le tutoatasi o le atunuu nei. O lea ou te maua o la e faaauau lava fonotaga a le Komiti o Tapenaga o le Tutoatasi. Ou te talitonu foi aua o lea la a maea ia le masina lenei lona fa, e tatau ona i ai se isi suiga o puipuiga o aiaiga o vavao i le aso lua o lena vaiaso fou pe a aulia, maea ai le 2 vaiaso. Ia ma atonu e oo atu i ai, ia ua tau maua mai se isi atoaga foi o le tulaga lea i tapenaga o le sisigafua mai le tatou Malo, aua o le komiti lea o lea e i ai e taitai ai fono ai ia le Palemia foi, ia ma nisi o Minisita o lana Kapeneta i le tau tapenaina. E le i sau lava la se tala foi lea i fafo po ua i ai nisi ua ave i ai ia se valaaulia foi lea e faafiafia e pei o tatou tulaga i tapenaga masani, ona o lea lava e o lo o silafia uma foi e le atunuu ia le tulaga lea e noanoatia ai le tele o auaunaga masani ona o puipuiga o le atunuu i le faamai. Malo faafetai. E i se isi vaega taua e te fia saunoa i ai, ae le i uma le taimi lenei taeao? Ia, pei lava ona fai atu, o le matua tetele lava tavai o le fuata moni. Maumau e pe ana faapea o lea e mafai ona tatala atu lea fua tau laau faatoaga e lau atu i Niu Sila. Aua o lea ua ou iloa ua avatu ia Supoesi vaeane le faafofoga a le atunuu, ia o Vaisalo, o lea ua fai foi auala foi ia faaonaponei e malu ai, ona avatu lea faatau aua ia le fofoga taumafa o le atunuu. Ana maua la se isi faiga e fai ai le moe Saina, aua lea e tetele, ia pe utu i le fagu pe tau le sua i se masini vaeane le faafofoga a Samoa. Ia ona avatu lea i ina faatau ai. Ia a o le tulaga lea e i ai, ia ta te alofa foi aua o le tele lava o le fualaau lenei o le moli, e pei lava o le tatou motu i Savaii i le itu lea Asau e tetele ai. Ia o lea e leai lava ni e omai uma lava i Upolu aua e toatele tagata o lo o galulue ai ma alaala ai, ia aua foi le tulaga tau seleni e maua ai. Ia, a o le tulaga foi lena, aua uta i le falemai i le taeao, ia, ua fai tu alalua i ina e lata i le falemai, ia, laulau foi ma le fualaau o le moli o lo o faatau ai. A o le itu sili lava, e le o paua i lalo le tau. E le o pau i lalo le tau, o la e fateteleina le moli ae alu ai i luga le tau o le moli. Okay. Ae le uma le ta polokalame, o lea na matou talanoa ananafi ma le auuso faasalalau foi lele. Po o le a le mea ua ala ai ona faaigoa le moli lea o le moli saina? Ia, mataulia foi le moli saina, aua o le igoa palagi o le moli, o le Mandarin. Ah. Ia, ia. A o le atunuu lea o Saina, e i ai le latou gagana Saina foi lea e tau o le Mandarin language. Ia, ia, ia. I se gagana foi lea aua e pei e tofu ea ia vaega foi o Saina e eseese ai ia mo mea o le latou gagana. Ae pei o le gagana lea Mandarin e mafai ona fesootai uma ai ma malamalama ai le isi Saina i le isi Saina. Ou te iloa foi o lena lea na faaigoa ai le moli o le Mandarin, leaga o le upu e sau mai Saina. Ia lea foi la ua tatou nofo ma faaliliu le igoa o le moli, o le moli Saina. Ua i ai le tatou moli Samoa. Ia e tele lava le eseesega o le moli Samoa ma le moli Saina. Right. Okay. Malo, faafetai tele mo lenei taeao, Galumalemana o le fesoasoani mai i le tatou polokalame. La tatou feiloai i le Aso Faraile pe aulia e manuia faiva o lenei aso Lulu. Ia, faapena foi, tatou feiloai ia le faaiuga o le vaiaso e manuia foi ia tiute ma faiva o lenei aso. Tai lava, le Afioga Galumalemana Tumalava Tipiatagava ia le sui o Radio Samoa i Apia o totoga nai vaega taua lena mo tatou lenei taeao, atoaga o tatou tala.